ole hei voina hian puchong khupa tong trai na hmuna kakala kathen in pa sangau upa uparina nen kan vakala ti chuan helai hmun hi an hlut ema an lo ngai hluin an lo za em mai hi lo ni a hei helai hi chol bu kania khi lai khi kathen in pa in an phiat fai vela na tla vel kha ti chuan he chol bu a hianin kan thil ken reng hi da vek tur ania phone po camera po engma hemi ba khi chu ken thei lo phei khok te po phel vek tur ania chu ti lo chuanin an lo phal lo wa ti chuanin hei awan thlai the hi puchong khupa wan thlai the hi engma a to nan thei lo wa sam fai po ngai lo in a fai nga le me ma na ero chu tla thina ti chuanin hei chapal te po kan phel veka khi lai a khan engma ken du thei lo khania ma se kapuzonin lungphun thalak a on le on lo a hredua thalak vel kha adua anni te chuan nei tu ten nia lom han la ro atia te chuanin ka han la thale don ni ti chuan hei kan kalpui chawanga hian ani ya ti chuan he lai a hian kan chho ze langa hei awan thlai the hi an dai nuam em khopa phei khok bun lu phal po ni se ke longa kal hin nuam zo kani a dai song maya tin awan thlai the hi mak em chu khu lai akong a the china chia khan a to chana a the bak kha chu a to le chuang po ni si lo wa thil mak tak nin ka ria hei ti hian khi lungphun po lo lang tana helai a hian kan chowanga helai hmun a hian thingzar ro tla mai po ni se puchong khupa tong trai na area a mi hi chu lak oi ani lowa edi khole zungol vei ho po in helai hmun a thil reng hi chu an khoi ngam mia lo an ti ani ti chuan hei father lungphun a on le on lo ron en ro ti khania hei alo tlulek leka zubili lung ania hei khuti khuan ti tha chu ngai viau ani ti chuanin he hmun hi an hlutin heng lai khuwa ho hian an lo ngai hlu em ani hei hnim a hmun danga chuan hnim a to khat feka ma se puchong khupa tong trai na lai awan thlai the na hi chu sam po ngai lo in a to thei lo reng te hi thil mak dang lam lutuk ania khu wan thlai pi alam chu hnim hlirin a khat le tho bok sia thil mak tak po ani hei kala chak ma mai mo hei lungphun chu ti hian a on tu trep ani ti chuan hei hi a ho thlak na lam pangkha nia kan tong trai du na kan panin kei pe chu ka auring em a hallelujah amen tin abisakin ka tong trai dana zir aya ring khan ka awani